Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. EPHLC Ratcharia Songpen Pirang Kemai Kipadupon Nipaing Koratrok Anigang Sam EPHLC Ratcharia Songpen Pirang Kemai Padupon Lucky Poloni constituency along EPHLC must joining a Mai Kipadu Chiahut Police Atum Dunpen Mai Padupon only that Lapenti EPHLC Mai Pujai Kathartami Bangso Mai Long Kachitong Dun Jipura Hempen Baro Bonsatami Towari Bingpen Police Atum Asap Pasik Sakduno Bonta Chithan Pami Pen Damlonglo Sitami Towari Bingpen Ihum Ahem Konglong a number plate kawe hem konglong Jai Katharatum Kidam Bom Ahem Konglong Api Dun Bonason Chiteglong Si Pasang Koklo Bonsitami Bangso Hem Konglong Pen Police Kali Bongo Sina Hon Timimi Amat Damjilo Bonsitami Bangso Ahem Konglong Api Dun Kriviarlo Lapen Jai Katharatum Poloni Along An Kilipen Mayalong Muluk Kidoko Kajok Bangso Hem Konglong Kajilo Apithu Ahem Konglong a number plate Deep Ring Api Club Hit a number Lucky UP 149626 Pusi Pangthek Puta Pachinipon Lapen Thu Laki Honte Mimi Bongo Sina Secret Killing Mate Jai Katharapan Apran Karmudde Jia Phansi Abidi Langno Ki claim ta hai pata Jai Kathara Hinpen Jongpon Bonsitami Bangso Hem Konglong along Kidu Atamapan Police Atum Kirai Dun Turong Laki Ningduk Mimi Alampata Pachinipon Athi Lahai Bidi Langno Ke claim Laki BJP Atum Asai Ji Puta Jongpon Lasi Lahai Kehing no Dakasai Ke claim Klede Jia Phantami EPHLC Maipu Jai Kathara Hinpen Assam Government Atamapan Tami Tuning Report News Text Report Korbiang Long News Ini netum APHLC atum mass joining program kamar tisorong ha Fuloni constituency yang bong hada ke doji alam dulu amat lagi mass joining program rally gali deh meeting yang cara nak lagi BJP atum nang join dun pigi la polo alam bangke amat la BJP la pen RSS bongo sena tum lo alang litum celang amat nil tum pan meeting nan pedolong lede nilia bangke dunde nilia bangke daksido amat nili panang hang lo nang dun nang ji pula hai nitum meeting da dolong lede lo pula hai lama situ laputang te nitum hala komanya hem le tikup long le do damrong na pula ye amasi ko tikup long ke do dam je pan la je thai lo la pen pini ke sangan ni amin abinong Sunday jo masih dharma lampi neta cingkia na la pula la pen hala ilitum CC committee president lo la pen finance secretary lo Dhoniram Timung alang lita dharma lampi ni ke claim ya fansi alang li ke cisik ayamalo la masih nilitum hanahang lo lita dharma kita bhe husi ke pot pini meeting ke dolong ledet poke la pula ya amat nilipen bang phi nilitum dam bom ahut manja long police nang khang nun la bang nang khang nun la bang ke civilized way la bang nang khang nun mesen inut vet nang khang nun ta sa alom su oc wang rai tha tang ho pule setan ne liga hapo ke dam tong lo muni tum kang hong adap pen lo lama si la poli lo ni meeting pedang dharma kam ne ping meeting petang te jilang la sini osia long wang po pula ye amasi osia long wang popular ton te pomasi kroi le amat aku ha long nit along aku nai police tum nai hong tang le lu hada bang ke hadak ta po nang khang dun lo sita hada bang ta nang khang dun o ede lo jar so padik dar hoi lang sita nang khang dun o ede masi aku nang toy tu chok po sa ko dam etum dharma kam si dam yi ke pu ye amasi ton te put dam lo amat dam bom lo nitum ha volong koma ji
Bokolya ke leliako bolong komaji pula leliako inoda isia gari bang nang follow dun neli ke cholang le driver penhala neli long ke do tum ke pulo isi la so gari nang 26 la puya gari number ke a pc ke chini tu lo la hala pe klo tekang pheta pc la puya hala tum kiwi tha bapote ma jo amani tum lang et lo no nang litum ta lang dame la so gari ga ahem pu ave lagi hada ahem pu ave usik to pano ke chong pu gari la pen la kapiti murder ke claim iji aphan agari la ke la puya murder ke claim ji aphan agari seta alam mahume mi abangala hello police tum ta sita rai dun thurong amat pape kat ju police tum ta bang pape kat long lok puya lang litum phat ne litum bang ke la ke kom khibra ke thengpi nelu te ni tum man ke apo bani tum yong sin kom khibra bulletin di ban confinement pu lata na pule pu gamati masih ni tu pe kom khib ke wi vedalo pape theng long le dan ar dep to ar dep lo ari pe la pu ha ta la ke thang dai no ni gari thang dai no ni ta ke gari ke la pu ha non ka he no ji ke alang litum la bek ke amar pe tong tekang rai he di la pen bote he no ji me ni alang litum la sinom ni litum ka chinia bang ke Karbiang long ke peace pusi pulamati di pana jir kiding Amit Shah ke bang hota 2021 September 4 ani declare lo Karbiang long a peace lo la pen peace lo peace ke do popasi peace pen progress ke do popasi tuleram long hangta doctorate degree ke long lo mati honorary doctorate degree a degree ke thang da suli le bang seta alang lipan pikok la he chetan ling seta la pen peace ke wana pot pulamati di an ke peace ke wana pot puni litu meeting si ke to chot meeting ke la ke India Constitution Article 19 1D wadi 1D Article 19 1 subclause 2 subclause 2 la so ting pen lote ka du weta lam ning jelong ke di free speech meeting da dolong procession da damlong itu methang ki kaning je kang tu alam ke ning jelong protest long jat long ke bati di peaceful pen neli tumpu anajir ke ting peaceful la ke jok ta nang chini dun lo ke di peaceful pen se claim lo ai peaceful ke do pu taxi sita la government tum district magistrate aphan ke toy bor I lor kom 23 February si kasohi pu se pu sala la ke back date ar kom back date je la ke sita la ke 144 CRPC pen order promulgate that la meeting dolong le 23 ni si pu pini ke 26 bodia 26 tani litung ke long pini si ke long police pan ke hang batai sila nang ngelu la ho ajir ding pik nang ngelu long le alang litum yang si ready alang litum long do pasan de 23 ni ben si ke long pasan de pe prapik ji ke nang ngelu hontai si Ingding trok kebra trok sia phong ni hanglong ri baptis ka jelang amai ningkan ni sekamai pi ke pajudlo lakhain ko raponi libe mesi constituency ke parlo mukaleng baptis church along si ingding trok kebra trok sia phong NLBKE amai padoponlo NLBKE pen longri amai aningkan wang ke padopon bomasung thak si pining le thota ni hanglong ri baptis ka jelang amai mati thi hek pen NLBKE ningkan ni sekamai pi mukaleng baptis church along si paman ponlo bangso mai thang ni phain ko rapli pen pangcheng ponsi thang ni phain ko ra trok arni an pajut ponlong pamelo bhom kuru arni anaro kal cho mai along NLBKE amai pu rup sing nar pensi mai ja ponlo akenang sodalam thian kong chen bang noa phang cho pensi pachini ponlo praise and worship bangki richo mili baptist youth tum pensi ja ponlo lapen lun chito bangke NLBRO ke yuta tumpensi paklang ponlo bangso maisek arnamalam ke pathanchi aphan reverence Lawrence Ingti former executive secretary NKBA reverence Tenson Bay NKBA executive secretary lapen professor Maggie Katharpi atumpensi lam kethan pador ponlo ongdung NLBK yarlo kido amondulia radoan Jerap chitodun si mesen meyat pen mai pichun pon. Nili pen Philip Tiso, Karbiang Long News. Tirikam atum atheke nelitum kichun la kado ko vitame nelitum lapo anak kimisen lapo sonta kalideta hai montame labang so kachitong ana tum hastame litum tirikam hoy ahin bestame pene akechok chidet
kecu kijun kidu kitak kuno sami cok cidoan sami itu trikam hoi hin pensi dia tami chang lok dan parta peru pilot heke ladak ni tu malong lapuan lang parai pelu wing adim sami nang le tu media tu sami kibang pen tu pana putron napa cetang dia pos sami nang le tu pana tamen media hoi tu mata me peru pilot la pen kilang abang putin tamai laputron kilang dunja pansina tu mata me Karbiang long 144 CRPC ki doko ka jok pholoni constituency ke parlo kamarti so pathu aklamalo EPHL sia songo tuma phan rai kom sai khi atum mai padu ponong lide EPHL sia song pen pini thang ni phai inko retrokorni pholoni constituency ke parlo kamarti so pathu aklamalo mass joining program amai pi ke padu ponchi pu along pinangan arada tum armu chitong po labang so mai pi ki paman ponchi pu along rai kom sai khi atum kham khi dun chiksi mai padu ponong lide si aphi nang pachiru yatsi puthot labang so mai ki padu ponchi aphan pura pholoni constituency APHL sia mai phu dhoniram timmo hemsi padu ponbor idelo mai pachun ponlo labang so mai lo central committee pen APHL sia mai phu jai kathar samson teron kursing timmo atum sitami chitong dun si bangkep BJP klembang phi atum sitami APHL sia lo chipo ogdun lasila pangso 144 CRPC ki ilitum karbiang long ke padu ponchi aphan thangarona be pasi mailong ningje pon lapen lapangso dhoniram timung ahem thikup along APHL sia songpen mai ke padu pon bor I ponsi mai pichun ponlo pholoni pen aroni tikathar karbiang long news nining tuk pik ano pini ini ponong ledet ke labang solong ke nilitum ke anime thang ke long ji audikar se nilitum ke chang nilitum ke article 244A farman se nilitum ke chang pon tante nilitum han ko pilo la dang kham ke donai ji nilitum alang litum achata nilitum pasung se nilitum ke chebong pata nilining ka chebong khane nilitum ta ke tong rat ke tong kali ke theng khane rat ke tong kali nilitum mai ke do mai meeting ke do pini ke dake mass training a program se ke pado ane intum insam chen bese nilitum dake duji ko alam so putak produk pen nangli kan ma pangsi jongpon la jongpon ji nilike BJP RSS tum ha BJP RSS tum si la sabang tolong ke nang kham ke dun la pen nilipudan ji non karbiang long non 2024 ke non alang litum pinepo MP election alelo MP election non ke pate dun ji atum dak ticket long le akai horen sing bese tame dak ticket long le karbiang long ticket long onde ba anu kapek dan alang tum cepate dun na ticket long onde pulote hala so bang nani Bihar ta ho nani Madhya Pradesh ta ho nani Bangladesh nani BJP ticket long tun malang litum mata karbiang long ke ilitum kece so tum hanta ilitum ticket piponde election apat tur donong ete ilitum karbi tum ta hala dak election tur donong ma lasin nilihin banke nining ke oidam ke lalo pini son ke ining ki pung pami kalo nilitum dak to alo tum kece tong ke dak to alo so pin so tum kece tong ta ale phan kalilo tangka cholong onain pu phan kalilo la dak pini kece tong ke eme thang along rilong pat chelong nang ji pu phan se pini dak kece tong lalo nilihin banke la pano nang